Anganwadi asong along klembangphi atum pen kachesong asai kedengpon. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongmongve lapen Samelangso ICDS office athengno Anganwadi asong along klembangphi atum chingrumpet pen kachesong asai kedengpon. Kedamtang ahut Anganwadi along klembangphi atum bainong kepabat nangji aphan pinpur alo mate choningriponlo. Bonta non kelong abainong pen ke hem tame chelang-i un-e. Keklem nangji asai kedopik lasi 6000 an nangpabat nangji pusi alanglitum ahin pen puthot non kedobom BJP asorkar aphan kachiningri padoponthu. Jongsi bainong nangpabatbe pulote kachesong asai ingtonponpe pusi than pachinipon. Labangso kachesong asai kedengpon along Karbi Anglong District Anganwadi asong along amephu Jyotimoni Bordoloi, chunbang Nebedika Bora Hongdogoi, Rongmongve lapen Samelangso ICDS along amephi Imli Kropi lapen chunbang Sumita Terangpi pen chenglok ongdung klembangphi atum chetongdunsi kachesong asai dengpon. Langkhang pen Komol Kathar nangkepale abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.